IPFT long live. Long live, long live. BJP IPFT long live. Long live, long live. BJP IPFT long live. Long live, long live. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. IPFT long live. IPFT long live. IPFT long live. Tei party ni hwnkhe tini IPFT o Tini chwng jotono khe chini Tripura Motha hinkhe CPM. Chwng boro chini IPFT hinkhe BJP jot sorkar chwng bron thwngyo chwng chuba la phaiha. Hinkhe aini thwngyo je phaini man tabok jora je phainai rok khe nui family 20 voter. Tini jorao phaio, khe bwskango chwng tre agoi lini. Chwng chesta khenai. Nuk mamaya tini IPFT o ma phaini. Khe chwng bini lai tola klaiha, mane chwng jething phono tongnaiha je party pho, ambai chwng chaya ya. Chwng aswk hamwi khe chwng le lama kaham no hini nangba, khe chwng sorkar no chwng ba nangthom bai chwng ma phaio. Tei kok sobai ni tio. Khe Monu Silinda, ADC village. Ni mung khe? Ani mung khe Khobdar area. Swkang le mtwi podo tongo no, Tipra Motha ni? Ang Tipra Motha o ang no apatoto tongo, president hisabe no tongo, arpho ang hingphano be sumba ang ma tongraha, arpho ang bini kok lana ma tongo, arpho taola ang swkang phano ang IPFT no tongo, arpho mami khe chwng bibinno tabok matang khe sapai miya, arpho chwng akhe tha chini abo chini ha larwknai ba jekunu karono ang tha, arpho taole coaching kha pherok phai phiya jaga jaga o. IPFT Tipra Motha ni president mane nwng division president da ba primary ni president? Primary ni. Primary committee ni president. 10 tarik 12 mas Sukrobar salo chini Satnala Community Hall o keha chini joining program larwk laiha. Boro o Tipra Motha, ake CPM party la sinye chini BJP IPFT jot sorkar ni potaka tola borok phaiye sorkar o joining wng phaiha. Phaimani loge loge borokni loge maising phainai chini netritwo khe phainai chini Khobdarai Reang, bung Tipra Mothani primary ni president, bini loge CPM ni branch committee ni sodosyo Rupajoi Reang, borokni netritwo o tini noi poribar, 20 voter, chini IPFT, BJP jot ni sorkar ni party o borok phai join khe phai. Khe borok ni nahimung dirgo bochor o CPM 25 bochor, 35 bochor sorkar khe tang phu borok Monusulita o je nak ri temo, Monusulita o twi kwrwi, hor kwrwi, sikhan bebosta kaham kwrwi tongmo rokno borok chini sorkar ni loge tongwi ba borok no borok sorkar no maya wngya, yak rom phaiye Monusulita ADC village no pho kaham khe unnoyon ni lama o tisa ma panda o sikha dikha uklo klai thangmano borok kaham khe twi pen ma panda tini borok borokni khaphangni dukhu chini saka prokash khe sao. Aro michung sorkar borokni je khaphang dukho tongmo, borokni chuya kaya tongmo chwng sorkar wngye borokno jothesto chwng nangkhrunai, 100% chwng sorkarni pokho wngye borokni bagwi samung tangnai. Khe wngmi bari khe khakchangma tongo. Chini takhuk phainai rok saka o, khe chini media person chini phainai rok saka phano tini bo somoi aswk kolok mala singye chini boro jora riphaima rok phano nom saka phano bari khe khakchangma yaphai. Khe sir, tabuk ni jora o je bibhinno party khiye bo IPFT BJP jot sorkar o phaiya khongnai nai saka o le nukma kok sai chung. Bono rajyo o sabka sath sabka bikas no je chinta no chwng fulfill khenai nangmi khe shanti shrinkhola ni loge loge o chwng rajyo unnoyon khenai, sikha no bebosta no chwng kaham khe twisanai, ADC elaka o je sikha ni niti hamya wngthang bono chwng develop khe twisanai, ADC elaka o lama kwrwi, hor kwrwi wngtongno chwng kaham khenai. Hingkhe sorkar ni saka o jara bolimchi tongnai rok, aborokno ang kchai chumo khe bo kok se, mami chwng 25 30 bosor Bamfront loge tongwi chini samung tang tongnai rok, IPFT ni saka, BJP sorkar ni saka je bolimchi tongnai rok, borokni saka o barta ri chumo khe bo chwng sorkar naio, sabka sath sabka bikas, hingkhe sabka biswas no chwng bastobo khenai nangmi khe chini sorkar o phaiye nangkhruk phai khe chwng shanti shrinkhola kaham khe tongmi khe chwng elaka unnoyon wngnai, chini rajyobasi chwng shanti shrinkhola wngnai, wngkhe se chwng rajyo unnoyon khe se desh unnoyon wngnai, desh unnoyon khe se chini jati unnoyon wngnai. Bo ye je tini chini saka bolimchi tongnai rokno dai phrui phrui Somoi tong snio chini 19 dopha jonojati je hampandani samung tang thang thio phaiye Bharat sorkar ni thio chwng sign la mani jora tongmani jora o doye phaiye chwng abo samung rokno fulfill tang rwno pano je tini bul misi tini rokno pho chaio dai phri phri doye chini dolo phaiye.